Sejarah Wajo berdasarkan Lontara Sokku'na Wajo. Bagian 2. Puangnge ri Timpengeng. Na iya napowenru tauwe, agi-agi napau Puangnge ri Timpengeng, iyatona napogau. Na iya gau'na Puangnge ri Timpengeng, esso-esso naobbi padanna tomatoa manre minung, nasipatangngareng agamoni-agamoni maka madecengnge ri laong rumae. Iyanaro nabunge engka tau pojiwi sipatangngarengnge. Iyana wettuna engka tona datu'e ri Luwu, wettu ri Tana Ogi sibawa Luwu'e, to Ware'e, pukki'i wanua ri Cenrana. Na engkana wettu nalaonrengngeng Luwu'e, Opu Balerante asenna, narapi boli, namaelo nassoro manre esso ri awana aju bajo battoae. Naitani maddatu bola. Jaji, iya Opu Balerante lao sappa onrong laingnge naonrowi. Na iya onrong naonroiye sorong manre, koai ri bulu'e ri Cinna Tobi. Na iya purana manre, nassurona mobbi'i to boli'e, makkedai Luwu'e, "Magi tennakuanaro ri wanuanna soro manre?" Makkedai Balirante, "Tennae no tammatteru ri wanuanna, macinno pakkitawa, natabbangkangi, nasaba inappa taita, iyaro tauwe inappa tokki naita." Na engkana Puangnge ri Timpengeng, 40 sitinro oroane lao sita Opu Balirante. Makkedai Puangnge ri Timpengeng, "Magi Opu, tennakuanaro ri bolana atammu to boli'e matteru laoki manre?" Makkedai Balirante, "Yampawai kuni manre macinno pakkitakku, tabbangkakko matu nasaba iko temmuangatta ikkeng, ikkeng temmisseng tokko. Nasaba iya riolona nakko tollao nrengngeng natollao kotu ri awana ajue manre, de'sa tau ri lainna toha ikkeng massilaing." Makkedai Puangnge ri Timpengeng, "Iyatu bulu taonroiye manre, madecenni rialang ngaseng ritella Cinna Tobbangka." Nagilinna Opu Balirante Puangnge silaonna makkeda, "Naulle to mabisa-bisa iya tauwe. Pikkugi naulle mua pasikenne patellarakku, patellarenna bulu'e ri Cinna Tobbangka?" Makkedai Opu Balirante, "To aga muengka ko maiye?" Makkedai to boli'e, "De'ki issengngi sangadinna mua Puangnge ri Timpengeng." Makkedai Puangnge ri Timpengeng, "Iya tauwe engkai koe Opu, toko maneng mua jaji, arolanna mani ri tangnga. Nakko Ranti Mojong naseng manai, assaleng Luwu itu. Nakko Wawokaraeng naseng manai, Mangkasa itu." Nakkedana Opu Balirante ri to boli'e, "Kega muaseng manai?" Na de'gaga mette. Nakkeda Balirante ri Puangnge ri Timpengeng, "Upojini tu adammu, to kua maneng mua jaji." Nasoro'na Opu Balirante lao ri Cenrana ri datu'e ri Luwu, puade engkana tau monro ri boli. Iya riolo, de'napa pakkaseseng tana, basanami warekkadanna tauwe pannessai Ogi'na, Luwu'na, Mangkasa'na. Iyatona narekko Lanti Mojong naseng manai, assaleng Luwu'i. Wawokaraeng naseng manai, Mangkasa'i. Mappo ada Ugi'i, Ugi'i. Engka memettona tau wettuero monro ri Tumurung, ri Mampu, ri Sailong, ri Palakka riaseng Ogi. Iyatonaro to Timurungnge, to Mampu'e, to Sailongnge, to Palakkae, engka topa to mesengengngi manai Bokaraeng lao alau timpa wanua ri wiring tasi'e, ri kessi'e, nasengngi torioloi Bone, nasengngi Matajang. Nakkunaro ri Matajang Manurung Arumpone riaseng Mata Silompo'e, natellani wanuanna Bone. To timurungnge muto sibawa to mampo'e, to silongnge, lao timpa wanua mabbiring polonna, riaseng Pakkanriawang, Lamuru, Manrulu Watu, Awampone, iyakiya riasengngi Babauwae, iyanaritu solo lao ri Toddang gangkanna tasi'e. Na engka tona Luwu'e, to Ware'e lettu ri tana Ogi timpa wanua nasengngi ri Wewanriu, iyanaritu Cenrana gangkanna Bola. Alena Datu'e ri Luwu engkani ri Cenrana marenreng. Accappurenna sikore-kore maneng mua matu ro tauwe sitekka-tekka, to Wewanriu'e, to Babauwae, to Matajangnge, to Timurungnge, siala-ala, sipaboine, sipolakkai, riaseng maneng motoi Ogi. Wanuanna riaseng tana Ogi. Iya mani nappammula engka pakkasesettana nasaba marajanna Luwu'e. Mammula toni maraja Bone sibawa Gowa. Na iya Wewanriu polili ri Luwu, iyanaritu Cenrana sibawa Bola. Na iya Lamuru, Manrulu Watu, Pakkanriawang ri Babauwae, palili tosi ri Bone. Na iya Gowa, Gowa ri Lau sibawa Gowa ri Aja sibawa Tallo mammula toni maraja. Namate na Puangnge ri Timpengeng ri Boli, masarani to Boli'e, de addakkerenna, nametau to, ajakka ammenna engka sipakkutanana Luwu'e, yare'ga Bone, yare'ga na Gowa, na de'gaga baliwi adanna, pada tosa Puangnge ri Timpengeng. Napada penru'na to Bole'e akkaleng nabeungeng dea, apa iya to Bonewe mabbeungenni pamaneng. Engka ammanni pangollina Luwu, Bawkaraeng nasang manai. Narekko engka sipangollina Gowa, Lantimojo naseng manai. Narekko engka pangollina Bone, pabbeungenna mani najello. Bettuanna tania to Bone, apa de'gaga seuwa maelo narolai nakkasiwiangi. Na de'topa ata koro, nasaba maradeka manemmi. Iya tomi riaseng to sogi koro narekko engka tedonna napake, ana'na napaampi, galunna nauma. Koniro ri Boli bunge maega tau pake tedong naddakkalangngi, nassalagangngi, makkoniro gau-gauna to Boli'e gangka matena Puangnge ri Timpengeng. Na iya ri munrinna, engkana na engka wettu nastakkappong maneng surona Luwu, Gowa, Bone makkutana, "To aga apolengenna? Niga to narolai? Niga to narolai? Maelo topi mala paddattali." Napusa'na to Boli'e, apa de'na to mabisa-bisana pada Puangnge ri Timpengeng. Iya mani napogau makkalaringnge lao ri ale'e massubbu. Makkoniro pammulanna mamarusa'na gangkanna lobba Boli. Tassia-sia to Boli'e, temmanessa laona apa de'na naddakkari padai Puangnge ri Timpengeng sibawa Puangnge ri Lampulungeng. Bersambung. Pammulanna Cinna Tobi. Pammulanna Cinna Tobi. Wijanna Datu'e ri Cina, de'pa nariaseng Pammana. Apa Cina ritu aseng riolona Pammana. Mula mattekkanreng ri Cinna Tobi sibawa to Cinae, riasengnge Puang Lapaukke ri padang maloangnge, ale materengnge, onrong lampa bawie, jongae, tedongnge, Napojiwi onrongnge koro maega tappareng salana rionroi makkaja. Maloang tanae rijama laonruma. Macawe matoi tasi'e alau ri tujunna mporonna essoe makessitto rionroi makkaja mattikkeng bali.